Gue lagi bersih-bersihin galeri HP dan nemu video camping bareng temen-temen 3 tahun lalu. Awalnya, video itu cuma berisi kita masak di tenda. Tapi pas gue putar ulang, gue kaget banget. Ada sosok berdiri diam di belakang pohon, ngeliatin ke arah kamera. Gue cek di laptop, sosok itu tetap ada. Waktu dulu ngedit, gue yakin tempat itu kosong. Sekarang, tiap kali gue buka videonya, sosok itu makin deket. Tadi pagi, dia udah berdiri di belakang gua. Gua coba hapus videonya, tapi muncul pesan, video ini tidak bisa dihapus.